Saluton, hodiaŭ mi estas en la antaŭa korto kaj mi volas montri al vi kelkajn arbojn ĉi tie. La lastaj du filmetoj en la lastaj du filmetoj mi montris al vi la arbojn aŭ kelkajn arbojn en la malantaŭa korto. Do hodiaŭ restas nur iomete ni iru. En la plej belaj arboj en nia korto ili estas sakuroj, mi pensas. En la printempo ili montras belegajn kolorojn per ĝiaj rozkoloraj floroj, kaj ni havas unu, du, tri, kvar, kvin de ili, kaj unu tie, do ses entute. La antaŭa posedanto de nia domo aranĝis ilin tiel laŭlonge de la alveturaleo. In recta linio, do dum la printempo ili estas tre belaj. Kaj vi povas diri la ŝelon, kaj ili havas sufiĉe malgrandajn foliojn. Kaj jen kio mi pensas estas mimozo. Mi havas multe da ili. Kutime ili oni povas vidi ilin kreskantan flanke de la vojo en la arbaro. Ili havas ŝajne multe da trunkoj kiu venas el la grundo. Mi ne scias tiom multe pri ili. Ili havas belajn rozkolorajn florojn en la printempo. Jen alia tre populara arbo ĉi tie en la suda. Ili havas ankaŭ multe da trunkoj kiuj venas el la grundo. Kaj kutime en la vintro oni kio estas vorto, stucas ilin, porque la branĉoj diskreskas tiel en alia. Kaj mi pensas, ke tiuj arboj estas ankaŭ specoj de mi ne diris la nomon, mi ne certas pri la nomo en Esperanto. Mi trovis vorton mirto, sed mi ne certas ĉu tio temas pri la arbo. Do eble mirto, en la angla oni nomas ilin crepe myrtle, sed mi ne certas pri tiuj. Eble ili estas ia speco de crepe myrtle, mi ne scias. Sed tiuj, kiujn mi ĵus montris al vi, ja estas crepe myrtles en la angla. Kaj ankaŭ ni havas tiu granda arbo, kaj mi ne certas pri kiu speco de arbo ĝi estas. Eble kverko, mi vere ne scias. Do jen la fino de ĉi tiu serio da videoj. Mi ne intencis fari tri videojn pri la arboj en mia korto, sed se vi spektis la lastajn du filmetojn, vi jam scias pri la baterio. Do ĉifoje mi jam ŝarĝis la baterion, do ĝi havas multe da vivo. Mi havas ankaŭ aliajn arbojn, sed mi tute ne scias la nomojn de ili. Do tio estas ĉio. Dankon pro via spektaro. Mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Ĝis.